Mama usenhlizweni yami, mama usenhlizweni yami, mama usenhlizweni yami, mama usenhlizweni yami. Yazi uNkulunkulu ndiyabonga, ndaguqa ngedobo ngathi uqala ukuthandaza, ndacela uthi kwampha amandla. Yazi nje mama ndabonga lekhona kudala ngikhulisa kwekhome ndiguqa ngedobo. Yazi umama kasekho lo mhlaba ndikudwabe ndakwazi ndabeka lelitshe ngoba kudala ndikudama ndikudome kudala ngihaleze ukubeka lelitshe ngoba ndikhome ndambona ngisentwana ngoba zange ndambona ngisemncinci ngoba kudala ndisiva ngayo ndakwazi ndobeka lelitshe. Yazi ikhome kaphola ndihlola ngaphakathi kudala nomphupha kudala nombona kudala emvizithela amaphupha. Yazi kudala ekhala kudala elila umama ndabonga lokhoma. Yazi ndibonga unozaba ndibonga umalume nakwazi wandisa kule ndawo ndaguqa ngodomo ndathetha lo mama ngoba senzima. Yazi kaphola ndihlonda kaphuma kathome kudala ndikhala kudala ndilila kudala ndicenga no. Yazi kudala ndithetha ngeliweni ngikome kaphela nepeyini ngoku ndabonga nomama ngoku ndabonga nogele ngoku ndabonga nogogo kudala ndithetha kudala ndirima futhi bandishayela ucingo bandishayela ifoni ngoku isolunga le nto yam ndikhome ndihlala ethembeni njengendihlala ethembeni yazi ndihlala ethembeni yazi ndihlala ethembeni. 10, 90, Bathi ndihlala ethembeni kolunga mntanam ungakhali limbezi futhi seyilungisa njengabantu abadala noma ngehlezi ungakhali futhi izolunga ngibika umalume ngobe kwami ngabame ngekhona futhi izolunga kudama before avaye ebheke eKapa ngomsebenzi sokuqala eCuba ngoma sebeka nelitshe sithethe kwami siguqa ngedolo lenkomo akwazi angikhanyisele ngendlela ngoma izinto zikhale qhakaze lemini noma izinto zilunge ngoma ndiphume kule meko ngoba ngisendepikime futhi angikhanyisele indlela izinto zikhale isasa qhakaza amaphupho afezeke. Yazi izinto zolunga yimina ngihlala ethembeni ndaguqa ngedolo ndaceba ukuthi kwampha amandla noba senzima ndayazi akho lula ngempilo. Yazi ndihlale ndikhala ndihlale ndilila ngoba ndabonga bengikhulisile. Yazi akho nzima ngoba ukukhula ngaphandle kwabazali kunzima kakhulu. Yazi lukhoma kudala ebalisa kudala empoyisa ifoto. Yazi ungumuntu nepeni abanye bahlala phakathi kwebhishi abanye nabazali abanye abayityanga abanye baluwa indlala ngokubikhathi lezi abanye balahlwa abanye balahlwa.